Fi'n wrth y modd efo Llanw. Chyfo chi fel diwrnod ola Llanw. Let the sound guy preach. Tyfo, pa gwyl arall sydd yn neud hynny? Tyfo, dim ond i ddeud, never seen Andy Ollerton on a sound desk. Ond dyna sy'n neis am pethau Cymraeg, ynde? Da ni gyd yn mycen, da ni gyd yn troi'n llaw at bopeth. Ond o ddifri, mae o yn fraint arbennig cael siarad efo chi bore yma. I chi sydd ddim yn adnabod fi, dwi yn un o weinidogion Caersalem yn Caernarfon, a wedyn Hannah sydd wedi bod yn hostio'r boread i'r gweinidog arall. A mae gennym ni tîm hyfryd o bobl yna'n Caersalem, a shameless plug, da ni yn rhedeg internship program blwyddyn nesaf. Iawn? So os da chi eisiau dod i weithio efo ni am flwyddyn, cyn i ni wedyn eich danfon chi i fod yn fendith a gweithio'n rhywle arall, yna dewch chi siarad gyda fi neu Hannah ar y diwedd, neu mae yna flyers pink ar y ffordd allan. A please cymerwch flyer neu ddau, achos fi wedi printio 300 ohonyn nhw, a fi wedi anhofio popeth am rhannu nhw allan tan bore yma. A mae pawb mynd adra heddiw, mae'n syndio fel ni. So anyway, so flyer am internship, so yeah. Ond o ddifri, mae yn hyfryd cael siarad yma bore yma. Ac a mae'r testyn yn ddiddorol yn dydy'r adnod yma sydd wedi bod gyda ni trwy'r wythnos o'r datguddiad. Iesu y cyntaf, yr olaf a'r un byw. A da ni wedi landio bore yma gyda yr un byw. Ac dathlu'r atgyfodiad, dyna di taglaen Llanw di bod o'r dechrau. Ydy Fred Francis yma bore yma? Na, di ddim yma bore yma. Mae Fred wastad yn cwyno am Llanw, bod yna false advertising. Bod ni'n dweud bod ni'n dathlu atgyfodiad, bod ni ddim yn siarad digon am yr atgyfodiad. Ond bore yma, dyma lle ni'n landio. Iesu, yr un byw. Da ni'n addoli Duw sydd yn fyw. A mae hwnna yn newyddion da. So dyna lle ni'n mynd i landio bore yma. Ond da ni'n gorfod refersio nôl chydig bach gyntaf, jyst i werthfawrogi rhywfaint o'r sefyllfa oedd Ioan yn datguddiad dano, a falle rhai o'r heriau, da ni fel Cristnogion yng Nghymru heddiw yn ei wynebu. So da ni'n mynd i wneud bach o astudiaeth bore yma o beth yw yn gyntaf i fyw dan ofn, a wedyn sut mae'r newyddion da am Iesu yn symud ni o'r lle yna o ofn i fod yn lle fwy gobeithiol. So mae lot o bobl yn meddwl bod ni fel Cymru, yn arbennig Cymru Cymraeg falle, yn bobl sy'n rhy negyddol weithiau. Yn bobl sy'n gweld y cwpan yn hanner gwag yn llawer rhy aml. Bydd mam a dad yn cofio oedd na ddyn yn byw ar yn stad ni pan oedden ni'n tyfu fyny, ac oeddech chi'n gofyn iddo fo, Albanwr oedd o, oeddech chi'n gofyn iddo fo sut oedd o, a fysa fo'n ateb, average. Ti'n cofio, dad? Ac, ddim gwael, ddim da, average. Albanwr oedd e, hwnna yw attempt gorau fi ar acen, average. A ti'n meddwl be, da ni'n byw trwy ryw amser lle mae lot o bobl ar y gorau yn teimlo'n average. A mae lot o bobl yn teimlo dan straen. Lot o bobl yn byw mewn ofn. Lot o bobl yn wynebu pethau heriol. A da ni fel Cristnogion Cymraeg ddim yn ymwneud i hynna. Da ni yn wynebu lot o heriau. Da ni'n wynebu lot o ofn hefyd. Ac o'n i jyst yn meddwl trwy rhai o'r pethau falle sydd yn neud i ni deimlo fel bod ni'n byw mewn ofn. Wel, i ddechrau, mae sefyllfa llawer o eglwysu a capeli Cymraeg yn heriol ac yn anodd, yn dydy. Weithiau fydda i yn mynd i cynhadleddau ac enciliau gweinidogion. Ac
A ar y cyfan, maen nhw'n oreit, ond un o'r pethau, maen nhw'n average, ond un o'r pethau fyddai ddim yn licio yw, mae fe bach fel don't mention the war, chyba. A beth yw e, yw fel inevitably mae rhywun mynd i torri'r ia a gofyn faint sy'n y cwrdd bore di Sul da chi nawr te. A mae fe jyst yn gwestiwn da chi ddim eisiau i drafod a siarad amdano. Achos y gwir amdano yw, mae'n heriol, tybod. I'n cofio y gweinidog, hen weinidog o Aberystwyth, Jeff Thomas yn dweud, I only count how many is there on the Sunday when it's full. A dwi'r un peth yn Caersalem, tybod. Os newch chi weld lluniau o Caersalem ar Facebook, it's a good Sunday, okay? Dwi ddim fel na trwy'r amser. A chybod, falle bod chi fel na, falle bod eich eglwys chi, da chi'n colli calon weithiau, bod bethau ddim yn mynd fel i chi'n gobeithio. Falle fod chi'n byw allan yn y wlad a ma'ch eglwys lleol chi, eich capel lleol chi, falle yn wynebu dyddiau anodd a mae sôn wedi dod am gau y capel, falle. Falle bod chi'n byw mewn ardal o Gymru lle mae'r capel i gyd eisoes wedi cau a dych chi'n byw mewn rhyw fath o anialwch ysbrydol. Nawr, ar y cyfan, dwi'n hoffi cau eglwysi. Fi'n gweld fy hun fel rhywun sydd wedi fy nanfon o dde Cymru gau eglwysi Gogledd Cymru. Fel rhyw fath o Terminator capeli Cymraeg. Ond, pan fi'n clywed bod yna capeli yn y de yn cau, fi'n mynd yn emosiynol wedyn. Chybod? Achos bod ni yn mwynhau byw yn y Gogledd ac yn teimlo galwad i fod yn y Gogledd, teuluo'r de i ni, a fod yn hollol onest gyda chi. Chybod, yn arbennig Mennaf yn Ngwraig. You can take Menna Machredd out of South Wales, but you can't take South Wales out of Menna Machredd. I ni yn deulu o de Cymru. Ac mae yna stori gret am nedw ni. Chydig wythnosau nôl, mae rhai ohonoch chi wedi clywed y stori yma, mae treu'n gwybod beth dwi'n mynd i ddweud. Ac oedd yn ddiwrnod blwyddyn newydd Tsieineeg yn doedd. Ac ni'n cosmopolitan iawn yn Caernarfon, so oedd Ysgol Hendre yn dathlu blwyddyn newydd Tsieineeg, so nhw'n cael noodles i ginio yn ysgol. A wedyn Nedw'n dod adre gofyn pam, a wedyn oedd Menna'n esbonio fe. Wel, ti'n bod, mae'n bwysig bod ni'n dathlu pobl o cefndiroedd gwahanol, a ti'n bod, mae yna ferch yn dyddosbad di sy'n dod o dras Tsieineeg yn wreiddiol. O ie, na ni, oedd Nedw'n deall hwnna. A wedyn chydig funudau wedyn, mae'n gofyn i Menna, pryd mae diwrnod de Cymru te? It's just amazing. Amazing. So bod ni yn teimlo mae Duw sydd wedi galw ni'r Gogledd, da ni yn deulu o dde Cymru. A pwynt dwi'n trio wneud ydy, pan 2 flynedd yn ôl pan nes i glywed fod y capel lle oedd Tad Cu yn weinidog yn cau, nes i ddeall, chybod, beth yw attachment pobl i le ac i gapel ac i eglwysi. Bod fi wedi cael dim qualms am gau capel i'r gogs, pan nes i glywed bod capel lle Tad Cu yn weinidog yn cau, yna nath o hitio fi wedyn. Da ni yn bobl hiraethus fel Cymru, dydan. Da ni falle yn swyl o newid. Da ni'n ofyn y Gymru newydd falle sy'n agor o'n blaenau ni. A mae hanes yn bwysig. Pan o'n i lawr yn aros efo teulu Menna rai blynyddoedd yn ôl erbyn hyn, oedd Menna efo rhywbeth mlaen, oedd hi'n gweithio neu rhywbeth, so fi oedd in charge o'r day out i'r hogiau. Pan mae Menna in charge o'r days out, maen nhw'n cael mynd i ffoli ffam neu rhywbeth fel na fe. Ond pan mae dad in charge o'r day out, ni'n mynd ar drip hanesyddol. Gyda dehongliad cryf liberation theology ar y peth. So, ni'n dechrau bant yn parc gwledig Mynydd Mawr, sydd â absolutely dim byd i weld
heblaw am y ffaith mai dyna lle oedd y pwll glo, lle oedd ei lle oedd ei hen datcunw'n lôr, a lle oedd ei hen datcunw yn lôr. Ac ar y pryd, cadog tua 2 a Nedw yn y pram yn 6 mis oed neu rhywbeth, ac oedd hi'n bwrw glaw. Wedyn, mlaen yn ni wedyn i mynwent Bethany Rhydaman. Ac oedd y glaw yn seriously syrthio lawr ar y pwynt yma. Ond mlaen yn ni fel, yma mae beddrodau'n tadau. Oedd gyda nhw draddodiad yn Bethany, doedd ma, lle oedd nhw'n cadw plot i'r cyn-weinidogion i gyd yn y fynwent. So dyna lle mae Mam-gu at y ci wedi ei claddu. So na ni, Uncle Trevor, hen Mam-gu at y ci, J.D. Williams, Nantlais, a chydig o bobl eraill hefyd. A dyma, Bethany Rhydaman oedd canolbwynt diwygiad 1954. Dwi'n gweld Jonathan fel, yes! Bethany Rhydaman oedd canolbwynt diwygiad 14-15 yn yr ardal. Ac felly, 2 flynedd yn ôl, pan oedd Bethany gau, oedd gyda fi rhyw gysylltiad personol, ond oedd yn lot mwy na hynny hefyd. Oedd na sens i ni oedd yn gwybod y stori, bod yna benod yn hanes Cymru yn cau. A mi oedd yna deimlad o golled yn hynna. Mi oedd yna deimlad o ofn yn hynna. Be sydd o'n blaen ni nawr fel Cristnogion Cymraeg yn arbennig yng Nghymru. So dyna yw yn stori i. Ond mae'n siŵr bod pob un ohonoch chi hefyd gyda rhyw fath o stori personol sy'n dal yn yr ofn yma. Da ni falle ni deimlo fel Cristnogion Cymraeg. Fod yna stori sydd wedi'n creu ni, neu stori oedden ni'n rhan ohono yn dod i ben, a da ni mewn ffydd gobeithio yn credu fod yna benod newydd i'w sgwennu, ond yn yr in-between space yna, mae'n le ofnus yn dydy. Mae'n le da ni falle yn ofn bod fel Cristnogion. Wedyn y math arall o ofn dwi'n teimlo da ni fel Cristnogion Cymraeg yn ei wynebu ydy y newid diwylliannol da ni falle yn ei wynebu yn y Gymru Gymraeg. Da ni wrth gwrs yn llawenhau fod y Gymraeg a pethau yn tyfu yng Nghaerdydd a'r holl ysgolion Cymraeg newydd sy'n tyfu yn y de. Ond mae'n heriol yn yr hen ardaloedd Cymraeg. Mae nifer y siaradwyr Cymraeg yn rhai o'r cymunedau yn y gorllewin a'r gogledd yn lleihau pob cyfrifiad. Ddim jyst bod y capel wedi cau, ond yn aml mae'r ysgol wedi cau a lot o bethau eraill. A mae hwnna wedyn yn effeithio y diwylliant a'r gymuned. Ond mae hefyd yn effeithio y dystiolaeth Gristnogol. Mae'n gweld Joseph fan hyn, yn Blaen y Ffestiniog fyna. Oherwydd yr argyfwng diwylliannol ac economaidd mae Cymru wynebu, mae'n pobl ifanc ni, gan gynnwys Cristnogion ifanc wedyn yn gorfod symud ar y gorau i Gaerdydd, ond yn aml yn bellach na Caerdydd. A wedyn mae hwnna'n effeithio yn eglwysi ni, effeithio yn capelu ni hefyd. Does dim pobl yna i fod yn halen a goleuni, i fod yn bobl sydd yn siarad dros Iesu Grist. So falle bod hwnna'n rhywbeth da chi'n ofni. Falle bod hwnna'n reality sy'n effeithio'r cymuned da chi'n rhan ohono fe. Ond wedyn, os da ni'n zoomio allan hyd yn oed yn fwy, mae yna lot o bethau mwy gwallgon mewn mlaen yn y byd ar hyn o bryd yn does, sy'n neud i ni gobeithio fel Cristnogion boeni a gofni am y sefyllfa. I ni meddwl am yr enwog Donald Trump, wrth gwrs. Dwi wedi bod yn trio osgoi y newyddion wythnos yma, ond mae Arfon Jones wedi dod fyny at ti wedi gweld y newyddion wythnos yma. Do'n i ddim, actually, Arfon. Ti wedi sbwylio wythnos fi, Arfon.
Ond o ddifri, hynny mae Donald Trump wedi bod yn dweud pethau gwallgo eto wythnos hyn, yn sôn bod o'n mynd i ddinistrio civilisations cyfan yn bygwth Armageddon. A chybod be, mae hwnna yn mynd yn ei syth nôl i cyd-destun Ioan, fel nath Gwilym ddechrau'r wythnos. Pan oedd Ioan yn derbyn y gair yma ar Ynys Patmos, oedd e'n derbyn y gair mewn cyd-destun o fyw yng nghysgod ymerodraeth gyda arweinyddiaeth wallgo ac aniwiol. A da ni, ffrindiau, yn byw mewn cyd-destun tebyg hefyd. Hyd yn oed yma yn y gorllewin. Da ni'n byw yng nghysgod arweinwyr ffôl. Da ni'n byw yng nghysgod Armageddon fel petai. Siarad am Armageddon, un o'n hoff storis i am Arwel Jones. Arwel wedi bod yn brysur gyda'r cyfieithu a'r gitar acoustic bore yma. Maen nhw'n edrych yn panic-stricken nawr. Arwel y Lowry. Nôl yn yr 80au, mi oedd yng nghanol y rhyfel oer, mi oedd gan Cyngor Gwynedd, lle oedd Arwel yn gweithio, gyda nhw protocol beth i wneud tasau y bombs yn dod. Nawr i ddechrau, fi ddim yn meddwl byddai'r bombs yn dod syth am siambr Dafydd Orwig yn Gaernarfon. Ond yn amlwg oedd swyddogion Cyngor Gwynedd yn meddwl bod nhw ddigon pwysig i fod first on the list. Ond mae yna stori ddoniol, does Arwel, lle oedd yna rhyw sgwrs dros goffi yn cantin Cyngor Gwynedd. Be fysach chi'n neud tas ar larwm yn off? A rhyw ferch ifanc yn dweud, mynd i chwilio am Arwel Jones. Much to Lowry's embarrassment. Ond wrth gwrs, mae'r stori ddoniol, ond eto yn dystiolaeth dda yn dydy. Chybod, da ni isio bod, fel Cristnogion, da ni isio bod y bobl mae pobl yn troi atyn nhw mewn dyddiau o ofn. Da ni isio bod yn eglwys sy'n croesawu pobl pan mae gweddill y byd fel bod yn colli i ben. Da ni isio cael yn adnabod fel y pobl y gall pobl drystio ni, gall pobl droi atyn nhw am newyddion da, gall pobl droi atyn nhw am ofal bugeiliol mewn dyddiau o ofn. Mewn chydig wythnosau nawr, mae'n etholiad yng Nghymru yn does. A dwi'n gwybod fod hwnna yn destun ofn i lawer o bobl. Mae yna, na i ddim i henwi hi o'r ffrant, achos dwi just about digon doeth i beidio. Ond mae yna un blaid wleidyddol yn does sydd yn boblogaidd iawn ar hyn o bryd ac o bosib yn gallu ennill yr etholiad. Wedi croesi'r linell yn fy marn i o safbwynt Cristnogol o ran safbwyntiau sydd yn dderbyniol. A mae hwnna yn peri ofn i lawer o Gristnogion. Beth i ni fel Cristnogion mynd i wneud am hynny? Ydyn ni yn bobl sydd yn gallu siarad gobaith mewn i sefyllfaoedd fel hyn o ofn? A pan da ni'n gweld pobl o fewn yr eglwys falle, yn cael eu tynnu mewn i hyrwyddo syniadau eithafol. Falle bod chi wedi gweld rhai vloggers Cristnogol dros yr wythnosau diwetha'n popio fyny. Eto, dwi ddim eisiau enwi nhw. Ond maen nhw'n defnyddio iaith yn ffydd ni, ond jyst i hyrwyddo syniadau caled. Syniadau sydd yn erbyn ffordd teyrnas Iesu. Wel, mewn dyddiau o ofn, mae'n bwysig bod ni'n gwarchod yn hunain fel Cristnogion rhag peidio colli persbectif. Mewn dyddiau o ofn, mae'n bwysig bod ni'n cadw'n llygaid ar yr Iesu sydd yn fyw, ac oherwydd bod e'n fyw, mae deyrnas yn torri trwyddo heddiw mewn i'n byd toredig ni. So i ni felly'n ffeindio'n hunain yma yng Nghymru heddiw, a rywydd mewn lle tebyg i Ioan, yn derbyn y gair yma ar Ynys Patmos, yn byw
mewn ofn dan gysgod rhifain, a ni falle yn byw mewn ofn oherwydd y newidiadau mawr sy'n digwydd yn ein gwlad ar hyn o bryd. Gyfer rai blynyddoedd yn ôl, nes i glywed Denzil Morgan yn athro i yn y coleg, yn deud fod o'n caru Cymru gweithaf ei anghrediniaeth. Chi ddweud mawr, efe? Bod o'n caru Cymru gweitha ei anghrediniaeth. Nawr ydy hynna'n wir amdano ni. Chybod, mae'n hawdd caru Cymru pan oedd Cymru'n edrych yn debyg i ni. Neu mae'n hawdd caru Cymru pan maen nhw'n wneud yn dda yn yr Euros. Ond ydych chi dal yn caru Cymru yn ei anghrediniaeth? Mae'r Efengil Gristnogol yn galw arno ni garu pobl sy'n wahanol i ni. Yn galw ni garu Cymru sy'n falle'n edrych yn wahanol i ni. Ac edrych yn wahanol i'r gwerthoedd dyn ni fel Cristnogion yn credu ynddyn nhw. Os ydyn ni'n caru Iesu, mae rhaid ni garu'r bobl hefyd dyn ni'n cael yn galw i rannu Iesu efo nhw. Hyd yn oed y Gymru yma sy'n wahanol iawn i'r Gymru oedd rhai arfer i hadnabod. Pan dyn ni'n byw mewn dyddiau ofn, dyn ni'n gallu edrych ar y geiriau yma'n datguddiad. Paid bod ag ofn. Fi ydy'r cyntaf a'r olaf yr un byw. Pan mae'r capel ola yn y pentre yn cau, pan mae'r Gymraeg falle'n colli tir yn y gymuned â chi'n byw, pan mae Donald Trump a rhyw bobl felly i weld fel bod nhw'n ennill dadleuon ac yn cael y sylw i gyd, paid bod ag ofn. Achos mae Iesu yn uwch na'r holl ofnau yma. Fi ydy'r cyntaf a'r olaf yr un byw. Mae hwn yn air amserol i ni yn ein dyddiau ni o ofn. Paid bod ac ofn. Nawr, un o'r pethau ni jyst eisiau tynnu sylw ato fe. Pan gaethon ni fel siaradwyr y briff yma rai misoedd yn ôl gan y pwyllgor, oedden nhw'n teimlo fod yr adnod yma, dwi'n cytuno, by the way, fod e'n tynnu sylw at berson yr arglwydd Iesu Grist. So dwi eisiau jyst aros am rai munudau ar hwnna. Fi ydy'r un byw. Hynny yw, nid rhyw syniad oedd gan Iesu ydy'r cysur fan hyn. Nid rhyw eideoleg neu rhywbeth mae Iesu'n ei gynnig, ond Iesu ei hun. Person Iesu Grist yw'r newyddion da. Mae gyda ni hen emyn Cymraeg. Mae Iesu'n fwy na'i roddion. Mor dda ydy roddion Iesu a holl fendithion Iesu, mae Iesu Grist ei hun, person Iesu Grist, hyd yn oed yn well na'r holl roddion yna. A dyna sy'n neud y datganiad yma i beidio bod ofn mor real. Achos da ni'n gweld go iawn y mywyd, yn aberth ac yn atgyfodiad person Iesu Grist. Rai o flynyddoedd, tua 20 mlynedd yn ôl nawr, pan oedd canolfan y Morlan yn agor yn Aberystwyth. Mi oedd yna rhyw drafodaeth panel. Ac ar ddiwedd y sesiwn, oedd John Roberts oedd yn cadeirio'r peth. Ac oedden nhw'n gofyn i pawb ar y panel, chybod, oes yna un peth chi eisiau dweud i orffen. Oedd un person ar y panel, mawr sioc i fi, nath e ddweud, mae yna un peth dwi'n cofio. Dwi'n cofio ngweinidog i Slawer Dydd, Gareth Davies, a tad ci oedd Gareth Davies. Yn cofio Gareth Davies yn dweud unwaith. Fi ddim wedi dweud pwy oedd hwn, ond falle mae'r acen yn awgrymu pwy yw e. Mae eisiau ni gofio, mae person nid safbwynt fi oedd farw ar y groes.
Yna ddweud mawr a pwysig dydy. Nid pobl sydd wedi cyfarfod yma wythnos yma'n dilyn rhyw ideology ydyn ni. Nid pobl yn cyfarfod yma hyd yn oed wedi seinio lan i set o gredoau bod credoau'n iawn yn ei lle. Ond pobl wedi dod i gyfarfod person. Person yr arglwydd Iesu Grist. Neu syniad ddim achub chi nag achub Cymru. Neith eideoleg ddim newid stori yn gwlad ni na newid eich stori chi. Ond fe wneith cyfarfod y person Iesu Grist newid popeth. Iesu yw yr cyntaf, yr olaf a'r un byw. Person Iesu Grist. Ac felly jyst i orffen bore yma, ni eisiau tynnu'n sylw ni at yr hanes yma yn actau. Achos, bod o'n hyfryd bod Pwyllgor Llanw wedi tynnu ni at yr adnod yma, a weithio chi, mae'n anodd wneud pregaeth jyst ar un adnod, heb sôn am un gair. So ni'n meddwl bydde fe'n dda sort of dirieithu'r syniad yma mewn hanes byw o bobl yn cyfarfod a cael ei newid gan yr Iesu byw yma. So yn actau 3 a 4, da ni'n cael yr hanes hyfryd yma lle mae Pedr a Ioan yn iachau y dyn wrth borth y deml. Oedd pobl yn Jerusalem wedi rhyfeddu a wedyn mae Pedr yn pregethu ac yn esbonio fod nhw wedi iachau yn enw ac ymhwer ac yn awdurdod yr Iesu atgyfodedig, neu mewn geiriau eraill, yn enw yr Iesu byw. A mae'r Sanhedrin a'r awdurdodau yn Jerusalem mewn panic. Maen nhw mewn panic oherwydd bod nhw, hyd yn oed nhw, wedi gweld fod yna awdurdod uwch wedi dechrau symud yn eu plith nhw. Oedden nhw'n meddwl, mae nhw oedd ar awdurdod i gyd. Mae nhw oedd yn sgwennu y stori. Mae nhw oedd y dylanwad dros fywydau pobl yn Jerusalem. Ond dyma Pedr nawr yn gweinidogeithi yn cyflawni gwirthiau yn enw un ac enw ac awdurdod uwch. A mae'n neud i ni sylweddoli fod yna awdurdodau gwahanol mewn brwydr ysbrydol gyda'i gilydd yn y byd yma. Yn yr hanes yma, da ni'n gweld ar un llaw yr arweinwyr crefyddol. Arweinwyr crefyddol yn ddiddorol yn amser y Beibl fel heddiw. Arweinwyr crefyddol sy'n aml yn cyfaddawdu i blesio'r arweinwyr gwleidyddol. Da ni gyd wedi gweld y lluniau ofnadwy dydyn o rai arweinwyr Cristnogol yn arddodi dwylo ar Trump yn yr Oval Office a gweddio wneud rhyw weddi sy'n portreadu Donald Trump fel bod o'n aberthu ei hun fel Iesu Grist. Cabledd llwyr ydy hynna. Ond y math yma o beth yn digwydd yn amser y Beibl, lle oedd yr awdurdodau ddewig yn dod i rhyw gyfaddawd gyda'r awdurdodau Rhufeinig i gael rhyw fath o fudge er mwyn trio creu cymdeithas oedd yn gweithio. Awdurdodau'r byd yn dibynnu ar systems i rheoli pobl, ar strwythurau, yn dibynnu ar y fyddin, yn dibynnu ar filwyr. Ond wedyn, ar y llaw arall, mae gyda ni awdurdod Iesu. Awdurdod yr un byw. Awdurdod sydd ddim efo safle na statws yng ngolwg y byd, ond eto sydd gyda grym i danseilio holl awdurdod y byd. Nid drwy eu curo nhw mewn rhyfel, ond drwy dynnu y carped oddi tannu nhw. Drwy droi awdurdod nhw ben i weired yn ei aberth ar y groes, a drwy atgyfodiad fel yr un byw. Achos y pŵer mwyaf oedd gan awdurdodau'r byd oedd croeshoelio rhywun. Dyna oedd, the ultimate threat. Dyna oedd, be nath Adam Coleman ddweud gyda. Dyna oedd the death vortex, neu beth bynnag oedd e gyda, chybod. O Iesu Grist, hyd yn oed wedi troi hwnna
ben i weired. Oedd holl awdurdod y byd methu i ddala. Oedd holl awdurdod y byd methu i drechu fe. Ac oherwydd hynna, mae yna awdurdod glân yn torri trwy y byd tywych yma. Mae yna awdurdod uwch na holl awdurdodau a byddinoedd Trump ac eraill yn ein dydd ni heddiw. Ac felly mae Pedr yn eofn yn dweud wrth awdurdodau'r byd o lle mae hyn i gyd yn dod. Adnod 9. Os ydych chi eisiau gwybod sut cafodd y dyn ei achau, ddwedai wrthoch chi. Dwi am i bobl Israel i gyd wybod enw Iesu y Meseia o Nazareth sydd wedi achau'r dyn yma sy'n sefyll o'ch blaen chi. Yr Iesu wnaethoch chi ei groeshoelio, ond daeth Duw ag yn ôl yn fyw. Dyma galon yr efengil Gristnogol. Doedd Pedr ddim yn rhannu syniad newydd, dim athroniaeth newydd, dim rhywbeth oedd yn ysbrydoli nhw. Oedd e'n syml yn cyhoeddi ac yn gweinydogeithi yn awdurdod Iesu yr un byw. A dyna, ffrindiau, yw yr un Iesu. Da ni'n credu ynddo fe. Dyna yw'r un Iesu da ni'n cael byw a gweinydogeithi a cenhadu yn y Gymru yma yn ei awdurdod heddiw. Peidiwch bod ag ofn. Pam? Chyma Iesu'n fyw. Peidiwch bod ag ofn. Byddwch yn llawn hyder. Nid hyder yn o'ch chi eich hunan, ond hyder oherwydd fod Iesu wedi byw, fod ei ysbryd nawr yn gweithio trwy bobl a trwy i eglwys. Da ni'n gweld hynna yn Actau 4 hefyd. Dyma Pedr wedi ei lenwi ar ysbryd glân. Adnod 31. Dyma nhw'n cael eu llenwi eto ar ysbryd glân. Ac roedden nhw'n cyhoeddi neges Duw yn gwbl ddiofn. Oherwydd fod Iesu yn fyw, mae ysbryd nawr yn ar waith yn ei bobl ac yn ei eglwys. Fe allwn ni fod yn ddefwr hyd yn oed mewn dyddiau o ofn. So just i orffen. Da ni sort of yn byw rhwng dau gyfnod yng Nghymru heddiw, dwi'n teimlo. Da ni'n sort of, mae'r relics yr hen Gymru anghydffurfiol dal o'n cwmpas ni. Ond da ni yn dechrau gweld arwyddion o'r gwaith newydd mae Duw yn neud yn ymplith ni, dydy. Ar un llaw, da ni dal yn cael yn effeithio gan y stori o ddirywiad, adnoddau yn bryn, bod hyder a gobaith ymhlith Cristnogion yn gallu bod yn isel. Ond ar y llaw arall, da ni yn credu fod Iesu yn fyw, a da ni yn dechrau clywed storis yn dydyn o bob rhan o'r wlad, o eglwysi newydd yn cael ei plannu, bywyd newydd yn dod nôl mewn hen eglwysi ac yn y blaen. A dwi eisiau gorffen gyda jyst rhannu chydig storis calanogol da ni wedi profi yn Hernarfon dros y flwyddyn neu 2 diwetha. Nawr, da ni gyd wedi clywed falle am y screw-up nath YouGov gyda'r Quiet Revival Report. A chymod beth, dim ots gyda fi am hwnna. Achos mae'r pobl dwi wedi cyfarfod sydd wedi dod i adnabod Iesu. Ddim statistics ydyn nhw, ond pobl go iawn. A mae'n bwysig bod chi'n cofio hwnna. Peidiwch gadael i'r beth ath yn anghywir gyda'r ymchwil yna wneud i chi ddigaloni. Achos mae pob person da chi'n adnabod sydd wedi cyfarfod Iesu yn berson go iawn. A mae un person go iawn yn well na 1000 o statistics yn fy marn i. Nawr, dros y flwyddyn diwetha, da ni wedi cael pobl yn dechrau dod i Caersalem ar ôl gweld clips ar TikTok. Nawr, blwyddyn yn ôl, a dim syniad gennau beth oedd TikTok. A nawr dwi'n TikTokiwr. Apparently dwi'n ynganu fo'n wrong, fel TikTok dwi'n fod dwi'n rhywbeth, ond apparently, anyway. TikTok, dim TikTok. TikTok. And anyway. Nawr, meddylch am y peth, bod yna bobl ifanc, hyd yn oed yn y dydd yma lle mae capeli gyd yn cael, yn gwylio
clip bach sy'n rhannu rhywbeth bach am herffaith ac anghyflawn hyd yn oed am Iesu. A fel chydig wythnosau wedyn, maen nhw'n dod i'r capel. Well, what's that about? Dydy Duw ddim ar waith yn hwnna. Ddim yn gwybod beth. Da ni wedi cael pobl yn e-bostio ni yn gofyn os y'n nhw'n cael dod i'r capel. Chi'n meddwl am y peth? Ers 15 mlynedd, fi wedi bod yn e-bostio pobl yn begio pobl i ddod i'r capel. Nawr sydyn reit, mae pobl yn e-bostio ni'n gofyn os gewn nhw ddod i'r capel. Ges i e-bost rhyw 6-9 mis yn ôl gan blastrwr o Dal y Sarn. A dwi'n deud bod o'n plastrwr, achos fi eisiau chi ddech bod o'n ddyn go iawn, chyfod, ddim yn arty-type fel fi, chyfod, dyn go iawn o Dal y Sarn. Oedd eisiau gyfarfod am goffi i drafod crefydd. Dyna maen nhw wastad yn dweud, achos dyn nhw, chyfod. Ac unwaith eto, mae TikTok yn rhan o'r stori yma. Gath o freuddwyd, dychmygwch, plastrwr o Dal y Sarn yn cael breuddwyd am Iesu Grist. A wedyn nath o agor TikTok y bore wedyn, a nath o weld rhyw fath o stori o'r Beibl oedd yn ailadrodd yr union freuddwyd oedd wedi cael noson cynt. A wedyn oedd eisiau siarad gyda rhywun am hwnna, a nath o ffeindio yn gwefan ni ac e-bostio ni ac yn y blaen. A dwi wedi cyfarfod chydig o weithiau erbyn hyn, a dwi reit siŵr bod o wedi dod i ffydd. Yn anffodus, dydy o heb ddod i'r capel eto, ond, gyda ni e-bost arall wedyn gan ferch arall yn gofyn os geith hi a'i plant ddod i'r capel. A mae hi a'r plant wedi bod yn dod i'r capel bron bob dydd Sul ers chydig fisoedd nawr. A fi newydd ffeindio mas bod hi yn chwaer i'r boi arall, i'r plastrwr yma o Dal y Sarn. A dyma fi'n dweud wrth i, fi wedi bod yn cyfarfod dy frawd i, a dim syniad gyda nhw. So brawd a chwaer, y ddau ohonyn nhw, yn annibynnol o'i gilydd, wedi, cyfarfod neu o leia yn chwilio am Iesu. Mae Duw yn gweithio yng Nghymru heddiw. A dwi'n gwybod fod sawl un ohonoch chi a storis tebyg i hyn hefyd. A dwi'n clywed storis hefyd am bobl sydd wedi bod yn mynd i capel trwy eu hoes. Ond yn y flwyddyn neu ddau diwethaf, mae rhywbeth di newid. Mae yna ryw sbarc newydd, neu maen nhw wedi cael eu cysylltu yn ôl i'w cariad cyntaf nhw, neu rhyw brofiad o ffydd gathon nhw pan o'n nhw'n iau. So basically, Gen Z and all that, brilliant, ond don't write off the oldies hefyd. Mae Duw yn gallu gweithio ym mhob cenhedlaeth. Pwy ddydd ydy fan yna? Yeah, great, amen. Hefyd, finally, oedd unrhyw yma yn watcho'r Love Island Cymraeg a môr a mynydd? Na? Okay. Diolch, Menna. Menna a Peter, yes. A Manon. Mae pawb arall yma, dych chi mor posh a parchus. Eisiau chi watcho mwy o'r Love Island Cymraeg. Oherwydd, oedd na hyd yn oed merch ifanc yn y Love Island Cymraeg yn siarad am ei ffydd yn hollol agored. Chydig bach yn... Ddim yn siŵr os byddai hi'n ffitio mewn yn Caersalem yn bod yn hollol onest. Ond eto, does dim ots na. Mae'n arwydd fod pethau newid. A clod i Dduw am hynna. Nawr, ydyn ni'n profi diwygiad? Wel, beth mae diwygiad yn golygu? Na'r rhan o'r broblem, da. Da ni fel Cymru, pan da ni'n meddwl am ddiwygiad, da ni syth nôl yn oes Victorian, dydan. Ac y mesur, popeth mae Duw yn gwneud heddiw, yn ôl beth oedd Duw yn wneud yn oes Victoria. Ond ni ddim yn byw yn oes Victoria. Da ni'n byw yn dydd ni. Felly mae eisiau ni edrych sut mae Duw yn gweithio heddiw. A llawenhau yn beth mae Duw yn gwneud heddiw. A peidio wastad bod yn fel, yw fel oes Victoria eto ac yn y blaen, tybod. A fel fan o Oasis, fi'n deall. Yes, I've got the Oasis reference in. Fel fan o Oasis,
fi'n deall the power of nostalgia. A fel Cristnogion Cymraeg, da ni'n gallu meddwi ar the power of nostalgia, yn dydyn? Chi'n meddwl, chybod, pethau'n dda, slawer dydd, ni eisiau pethau nôl, ni eisiau'n capelu ni'n llawn ac yn y blaen yna. Mae eisiau ni lawenhau be mae Duw yn gwneud yn y plith ni heddiw. Chybod, galwch e'n ddiwygiad tawel os chi moyn, peidiwch galw fe'n ddim byd. Ond gewn ni lawenhau pan mae un neu dau neu dri, eglwys newydd yn cael ei plannu, hen eglwys yn gweld bywyd newydd. Gadewch ni lawenhau fod Duw ar waith yng Nghymru heddiw. Oherwydd fod Iesu yn fyw, mae Duw dal i symud yn plith ni. Ydan, da ni yn byw mewn dyddiau ofn am sawl rheswm fel fi di sôn. Ond does dim rhaid i ni fel Cristnogion Cymraeg gadael i'r ofn yna reoli yn stori ni. Cadwyn ein llygaid ar yr Iesu sydd yn fyw. Fe ydy'r cyntaf, yr olaf, yr un byw. Ac oherwydd mae Iesu yw'r un byw, dim rhaid i ddirywiad ac ofn nodweddu na cael y gair ola dros ni. Mae gyda ni air gwell ar gyfer y gair olaf, sef atgyfodiad. Da ni yma heddiw, wythnos yma, i ddathlu'r atgyfodiad. Mae Iesu'n fyw, a gan fod Iesu'n fyw, mae eglwys yng Nghymru heddiw yn fyw. Clod i Iesu Grist. Amen.